Wajah-wajah yang penuh dengan ketenangan. Tidak ada masalahnya. Amin. Wajah-wajah yang tidak punya hutang. Iya. Bicara mana? Pabbura lasa ulu. Ibu, Ibu, magi na tania pabbura lasa isi? Mana tania pabbura peddi isi? Magi na tania pabbura peddi ulu? Magi na tania pabbura peddi ale-ale? Ada lima tips yang akan saya berikan narekko melo'i matennang penedditta. Apakah itu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, para hadirin, kaum muslimin, muslimat, ya. Muslimat maneng ya? Oh ya. Ya. Kaum muslimin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, bagaimana kabarta? Alhamdulillahi rabbil alamin. Nappaka nangi tama masigi e, Pung Aji, nakkeda, "Ih, pasung ku celai si." Alhamdulillah, saya lihat wajah-wajahnya ini adalah wajah-wajah yang penuh dengan kebahagiaan. Wajah-wajah penghuni surga. Wajah-wajah yang penuh dengan ketenangan. Tidak ada masalahnya. Amin. Wajah-wajah yang tidak punya hutang. Iya. Bicara mana? Alhamdulillahi rabbil. Alhamdulillah, pada kesempatan ini tidak ada kata yang pantas untuk kita ucapkan selain daripada rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Maka insya Allah, mudah-mudahan Salawa iya engkae ibaca. Mudah-mudahan salawa iya engkae simata ipannennungeng esso wenni, ana al-laili wa ana an-nahar. Insya Allah, engka manengngi ilolongeng asalamakeng, pada-pada asalamakeng iya engkae nalolongeng ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berselawat dulu ya, Bu, ya. Kita ya. Salawat tibbil qulub. Siap? Siap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril basari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Makanya ini namanya salawat tibbil qulub. Aga yaseng tibbil qulub? Pabbura ati, pabbura lasa ati, pabbura lasa. Kenapa tibbil qulub? Magi natania pabbura lasa ulu? Ibu, Ibu, magi natania pabbura lasa isi? Mana tania pabbura peddi isi? Magi natania pabbura peddi ulu? Magi natania pabbura peddi ale-ale? Kenapa? Nasaba iyako madisingngi atinna seddi rupa tau, madisingngi atinna seddi rupa tau, insya Allah madising toni peddi ulunna, de'na namapeddi ulunna. Insya Allah maccio toni mapeddi, maccio toni madising sininna watakkalena. Siapa yang mengatakan seperti itu? Bukan Ustaz Hamka yang mengatakan. Siapa yang mengatakan seperti itu? Tania passongko cellae, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ala inna fil jasadi mudghah." Issengngi menna ri majeppunna ri lalenna seddi watakkale, mudghah, engka sitekke daging. Narekko iyaro sitekke dagingngi mala madisingngi, maccio manengngi sininna watakkalewe mancaji madising. Iyanna mua narekko iyaro sitekkewe daging malasa, maccio manengngi sininna watakkalewe malasa. Makanya ko engka tau nakenna lasa ati, barejji ladde tau. Ibu, Ibu, makanya dinamakan adalah salawat tib, pabbura ati. Insya Allah, nigi-nigi tau baca iya salawa'e, esso wenni, ana al-laili wa ana an-nahar, insya Allah. Narekko madisingngi, de'to tu namalasa. Ibu, Ibu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa iha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. De'gaga tau tuo ri lebo'na tanae sangadinna melo maneng matennang peneddinna. De'gaga tau tuo ri lebo'na tanae sangadinna melo maneng matennang peneddinna. Melo maneng Manyamakkininnawa pineddinna. Semuanya menginginkan ketenangan, Ibu. Ibu, meloki matennang to? Meloki matennang atuo-tuongeng linota. Matinroki, meloki matennang tinrota. Manreki, meloki matennang anreta. Loki jokka, meloki matennang ajokkangetta. Meloki lo pengajian, meloki matennang pengajianta. Ya. Ya, melo matennang pengajiatta. Semuanya menginginkan ketenangan. Melo maneng matennang. De gaga tau de na melo matennang peneddinna, betul? De gaga tau de na melo matennang peneddinna, tongeng? Tapi tidak sedikit orang ketenangan yang dia harapkan, tapi bukan itu yang dia rasakan. Tidak sedikit orang surga melo narasakan, tapi neraka narasakan. Surga melo nakkatai, tapi neraka narasakan. Tidak sedikit orang macenning melo napirasai, tapi pai'na narasakan. Makkedani itu biasa pakkelongnge. Oh, de nu ditimakkol masigi. Iya. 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 Aga naseng? Surga yang engkau janjikan, neraka yang engkau berikan. Manis yang engkau janjikan, tapi pahit yang aku rasakan. Iya. Tingginya janjimu setinggi langit. Bu, kenapa seperti demikian? Nasaba tassalai batena sappai riasengnge atennangeng. Kenapa seperti demikian? Karena jauh dia mencari ketenangan, sementara ketenangan hanya ada pada diri kita sendiri. Mabela sappa, iyapa naseng alena matennang narekko megai waramparanna. Iyapa naseng alena matennang narekko maloppoi bolana. Iyapa naseng matennang alena narekko maega otona. Iyapa naseng matennang pineddinna narekko malowangi galunna. Banyak harta tidak salah. Mega waramparatta de'na salah, malowa bolata de'na salah, tapi kapan itu menjadi tujuan utama, takkalupaki maringngerra ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, Ibu, de tulle matennang. Kenapa? Seandainya kekayaan bisa memberikan kebahagiaan seseorang, maka tidak mungkin kita lihat orang kaya banyak berantakan keluarganya. Mega rita, Pak. Ya. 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 Seandainya kekayaan memberikan ketenangan, kebahagiaan, tidak mungkin kita lihat orang maega waramparanna, tapi de nulle manyameng kininnawai allo biningenna. Kenapa? Karena memang bukan itu yang menjadi ketenangan. Fazkuruni azkurkum. Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingerranga, uingerra tokki aja. Makanya ketenangan adalah hati. Iyanatu makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah." Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Issengngi mennang namuajeppuiwi, majeppu, maringngerrangngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatmainnul qulub. Tatmainnul qulub. Maka yakin dan percaya, saya lihat wajah-wajah ini adalah wajah-wajah yang penuh dengan kebahagiaan, wajah-wajah yang penuh dengan ketenangan. Kenapa? Karena senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ibu, Ibu, alhamdulillah. Allah, melo telo pengajian ero. Ya. Ya. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sudah? Sudah, Ibu? Aman nih? Iya. Elo telo pengajian. Iya. Maka pada kesempatan hari ini, pada kesempatan hari ini ada lima tips yang ingin saya berikan narekko melo'i matennang atuo-tuongeng linota. Ada lima tips yang ingin saya berikan narekko meloki matennang pinedditta. Ada lima tips yang akan saya berikan narekko melo'i matennang pinedditta. Apakah itu? Apakah itu? Pertama, ya, narekko engka tau melo matennang pineddinna, masagenani lime, mancaji modala ri seseta idi maneng. Kegana ero limae? Nomoro seddi, iyanaritu hiduplah sesuai dengan kemampuanta. Ibu, Bu, tongang, tongang, maka insya Allah, yeko iye tapakewe, insya Allah de' nakennaki peddi ulu. Yeko iye tapakewe, insya Allah de' nakennaki peddi isi. Yeko iye napake, insya Allah de' nakennaki peddi ati. Kenapa? Karena kita mengukur kemampuanta. Tidak semua indah itu makanja irita. Tidak semua yang indah itu makanja irita. Cobani, Pak, Bu, ko engka tau mappake wajaju, makanja irita wajajunna, tapi ko idi ipake, de'na makanja. Magi de'na makanja? Wedding jaji de'na sicoco ukuranta. Apakah maloppoi? Iyarega mabiccui, tapi ko ipaksakangngi alewe, maperri de' nacacaweki tauwe. Yeko liwai loppona, makkeda tauwe, "Wi, kanjappa yaliseri bandang." Tongang, Ibu? Tongang, Ibu? Macawaki apa idi biasa pakkue tau itu? Ya. Yeko liwai biccuna masessaki, yeko ipaksakangngi alewe idi sesse aleta. Turi meloni jokka turi pada to yakke. Magi apa turi wajajunna mi aditta melo tapake. Coba kalau ukuranta yang kita ukur sendiri, bergaya dengan sesuai dengan kemampuanta, bergaya dengan sesuai dengan isi dompetta, maka yakin dan percaya, matennangngi penedditta. Engka duita 1000, anu 500 rupiah melo yelli, yakin dan percaya, matennangngi penedditta. Iya, pennang. Makanya jauh sebelumnya, jauh sebelumnya, agama kita, Nabi kita menganjurkan, memberikan anjuran serekkuammeng kita umatnya, jangan terlalu banyak angan-angan. Bercita-cita boleh, tapi angan-angan jangan. Tas, saya mau bercita-cita pergi Mekah. Itu boleh. Tapi terlalu banyak angan-angan itu. Ya. Apa bedanya cita-cita dengan angan-angan? Kalau cita-cita, engka mo nala mo akkalengnge yulle papole. Tapi angan-angan, maderri anu de nulle nala akkalengnge melo yaneng. Engka matu bolana eppa melo sipaggenna arua. Iya. Pura si matu melo sipaggenna. Degaga. Akhirnya, kapan orang sudah dirasuki dengan penyakit angang-angang, maka yakin dan percaya mangoa itu tauwe. Yeko mencenni ngoana, maka tattamba toni ceccenna. Narekko matanreni ngoana, menceng toni ceccenna, maka tattambai sekke'na. Ya kan? Ya, lima sekian. Makanya hidup sesuai dengan kemampuan. Ibu, Ibu, dalam ilmu fisika, engka ada di sini ahli fisika? Guru fisika ada? Ada. Iya. Dalam ilmu fisika, gaya berbanding lurus dengan tekanan. Bu, gaya berbanding lurus dengan tekanan. Yako makkueka maddempe HP, paling siagami belana HP we. Belana HP we taddempe. Tapi ko makkoka e, mabela. Maka ketika ada gaya, maka tekanan bertambah. Ya. Yako makkobokki bawang rakkae, paling, tapi ko yakkattai makkai, maka itu ada tekanan. Apa artinya? Narekko engka tau tattamba gayana, liwe gayana, maka tekanan hidup yang akan selalu bertambah dengannya. Makanya gaya berbanding lurus dengan tekanan. Semakin banyak gaya, semakin banyak tekanan hidup. Ibu, Ibu, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, mullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Itu yang pertama. Hidup sesuai dengan kemampuan. Bergaya sesuai dengan isi dompet. Bergaya sesuai dengan isi dompet. Katoni, maconi, melo mopi maggaya. Cipponi icinna, melo mopi maggaya. Makkeda ri ibu e, makkeda ustaz e, cippona alena makkua. Ibu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yang kedua, yang kedua, sebelum kita tidur, dua, sebelum kita tidur, lepaskan semua masalah-masalah. Jangan dibawa masalah kita dalam tidur. Makanya aja muherang, yeko engka tau matinro manenna matteru, au engka mopa masalahna. Apalagi idi makkunrai. Menurut penelitian, makkeda iyaro makkunraiwe ri lalenna tassessowe, arua sebbunna kata, arua pa sebbunna kata napau ri lalenna tassessowe. Iya. Yeko de nagenna iyaro arua sebbunna, eko okkopi matu matinroe napatterru, am jum, am jum, am jum, am jum, am jum. Iya. Iya. Iya, makanya beda ladde, Pak, Bu, beda ladde, Bu, makkunrai sibawa oronewe. Iya, iya oronewe, iye tosi di oronewe 2000 mi. Makanya biasa ko bapakna, yeko turi mamekko mi matteru, pada cicca pura peppe. Pak, purani manre, Pak. Pak, ko miki manu, engkani tu kopita. Ina de namatte barati lenne cappuni jatana. Cappu jatana. Cappu jatana. Makanya sebelum kita tidur, hilangkan semua, bereskan semua masalah-masalah. Habiskan semua masalah-masalah. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napodangngi benena Aisyah. Napodangngi benena Aisyah, "Eh Aisyah, narekko meloki matinro, aja mumatinro narekko de musiaddampeng-dampengeng maneng padammu rupa tau, selleng oroane, selleng makkunrai." Makkedani Aisyah, "Abalapa tu? Manyameng mo ko makkoe cina cicemmi, cicemmi makkeda taddampengi maneng kae." Magani ko de tu mabbeli bola, maisa ni ro matu lelle maneng beli bola, tiaddampeng-dampeng, depa matu nacappu matu irijang, Tatte 12 wenni. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "De'na makkuatu Aisyah." Aga pale ya Rasulullah? Iyanaritu ibacai, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amwat." Al ahya'i minhum. Ya. Makkedasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh Aisyah, aja mumatinro narekko de mutemmeriwi Korangnge." Makkedani Aisyah, "Abalapa tu ya Rasulullah? Manyamemmo narekko lancari bacae, makanjai, lancar topi, makkapalaki weddimmo kapang." Iya. Aga nako nappai mele, nappaki mele mengeja wa, wau rase'na wa, lemeng masaddu se'na la, au, nappai silampa tette 12 wenni. Iya, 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 iya. Apa ne? Ta rase'na tang, ta dua rase'na tang, ta dua riawana ting, ta dua dapanna tong, tang ting tong. Wah, napala kuero. Apala mate. Tapi muslimat NU tidak. Muslimat NU semuanya baca Al-Qur'annya lancar. Iyaro lancar e. Tapi wengkalinga batena mangaji pole kapang kajene wengkalinga, Masya Allah. Ibaca suratul Yasin, matenna pinedditta. Iya. Makkeda Aisyah, "Pekkoni carana ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Bacai kul, tri kul." Bacai kul huwallahu ahad wekka tellu makkoling, pada elona narekko mutemmeriwi akorangnge. Meloki tambaiwi tri kul. Kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Nappa mubaca ero. Yeko tulle baca tabbe katellunna, baca tabbe katellunna. Narekko de tulle bacai kul huwallahu na wekka tellu, kul a'udzu birabbil falaq wekka ciceng, kul a'udzu birabbin nas wekka ciceng. Nappa mupaddeppungeng limatta. Nappa muwerrung. Werrungi limatta, Bu. Werrungi. Nappa sappuru maneng. Sappuru maneng watakkaleta, maka insya Allah yetu mancaji pappalla ri seseta maneng. Itu mancaji pappalla. Iya, pala. Itu mancaji pappalla. Maka insya Allah, makanya biasa ko engka tau matinro maderri katutu-tutu, ko matinro, iya, dena makanja batena matinro, iya. Matinro bawammi, wedding jaji mattengngangngi manontong drakor, drama Korea, nappa matinro. Akhirnya nangngero kebetulan nangnge mappangewangngero alena we, alena manenna-nenna. Makkadami mangaji aja mulo koro mana kasulu naceri. Mattengngangngi manontong aga senna sinetron matinro, televisi patinroi, HP patinroi. Akhirnya wal iyasubillah, magani narekko takkappoi malaikat maut. Gangkana de to menga. Magani narekko dakkappoi malaikat maut, gangkana matinroki de to maringerrang, wal iyasubillah. Wal iyasubillah. Makanya itu napasengiki sebelum tidur, ajjenneki jolo. Puraki majjenne, yeko parellui assempajang sunna wittiriki. Iya, assempajang sunna wittiriki. Plena siraka togi ha, tellung raka togi assempajang sunna wittiriki. Nappaki matinro, pernah baca nangngero. Nabaca, tabacai, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat." Nappa tabaca tri kul, tabbe katellunna. Makkadasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napodangngi Ali, "Eh Ali, aja mumatinro narekko de muassidekka 2000 dirham." Makkadani Ali, "Pikku carana ya Rasulullah?" Makkada Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iyanaritu bacai surah Al-Fatihah wekka eppa." Bacai surah Al-Fatihah wekka eppa, maka pada elona narekko massidekkaki 1000 dirham. Makkadasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh Ali, aja mumatinro narekko de mulo tana marajae." Wah, abala apa tu? Apalagi ko memang ko eloki mendaftar haji, daftar haji reguler 35 taung nappaki jokka. Loki si umrah de to jokka bawang engka pai passadia, tapi insya Allah. Iya. Iya. Mendaftar makkukkue gratis ni te mendaftar umrah. Mepi jokka matu tawajai. Ya. Makkeda Ali, pekkoni carana ya Rasulullah? Pekkoni carana aja mutinro narekko de musapi Baitullahe? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bacai, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka insya Allah, tidur dengan seperti ini, semua masalah-masalah terselesaikan, maka yakin dan percaya, matennangi pineddingi, jamaah yang dimuliakan Allah. Pekko carana je dena matennang pineddingi, Pak Bu? Apa iyaro patinroki, HP patinroki? Iya. Pekko carana dena matennang pineddingi? Nasaba iyaro televisi mi patinroki. Sehingga takkalupaki maringerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo'ni matinro, harusnami matennangi matinrota, bali bolata mopa yurusu. Imoparo, manengka naji nasi iro bali bolata ro. Pura siji nangi bita maga senna. Marakka kulkas. Ih, mako marakka kulkas, nana tau kulkas tanakka. Pekko carana, na de nakennaki peddi ulu sibawa peddi isi. Apa melo manekki murusui, namo pala'na bali bolata melo tokki murusui, warna cekna melo tokki murusui, mai. Ibu, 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 jangan tidur sebelum menyelesaikan semua masalah. Lepaskan semua masalah. Damai ketika itu, pada saat itu baru kita tidur. Insya Allah, matennangi penedditta. Sallallahu Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Sallallahu Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, setelah yang pertama adalah hidup sesuai dengan kemampuan. Yang kedua, jangan tidur sebelum Anda damai dengan diri Anda sendiri. Damai dengan masalahnya, damai dengan kehidupanta. Lepaskan semua masalah-masalah. Yang ketiga adalah biasakan terus berpikir positif. Biasakan terus berpikir positif. Ya, turi mappikkiriki ri anu madecengnge. Appikkiriki ri anu makanjae. Nasaba nauppanna-uppanna engka tau, engka tau turi de anu de'mi namakessing napikkiriki, anu masalami napikkiriki, tania anu madecengnge napikkiriki, wallahi de nulle matennangngi pinedditta. Ibu, kenapa kita di sini hidup dengan tenang? Kenapa kita hadir di sini matennangngi pineddingnge? Nasaba makanjai pikirangnge. De'na naipikkiriki motorotta isiliweng. De'na naipikkiriki otota isiliweng. Apa nauppanna-uppanna turi pikkiriki ero turi mapakkuki modo. Magi, Pak, turi pikkiriki makkeda de'tu garo to male silana motoroe, de'tu garo to male aga senna kaca spionna. De'tu garo gato turi male kaca spionna. De'tu ga. Tapi karena kita berpikiran positif, maka yakin dan percaya matennangngi pinedditta. Matennangngi pinedditta. Iya. Makanya orang yang selalu berpikiran positif, meskipun yelengngi ujian ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan cobaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, matennangngi pineddinna. Kenapa? Magi na matennang pineddinna, Ibu? Nasaba makanjai pattentuanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha. Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin memberikan beban kepada hambanya. De'na mungkin nalengngi ujian atanna narekko iyero atae de' naulle mpawai. De' naungki naweleng ujian atanna, narekko ero atae de' nulle mpawai. Maka keyakinan seperti ini makanjai pattentuatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namoli waloppona masalah yang kita hadapi, karena kita yakin rahmat Allah jauh lebih besar. Rahmat Allah jauh lebih besar, liwe'pi loppona pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tau mappakke modele'na, Ibu, Ibu, tau mappakke modele'na, namona cipi tanga mecawa to. Kamu lepperengngi. Mecawa, Bu, tapi mecawa peddi. Biasa ki mita tau mecawa peddi, Bu. Mapeddi mecawa tapi mapeddi. Niga tau temmapeddi, Ustaz, ko nacipi tanga. Napalagi ko pintu aju seppu. De' nagapa de'. Tapi insya Allah orang akan berkeyakinan, orang yang senantiasa berpikir dengan positif, maka yakin dan percaya matennangi peneddinna. Ibu, Ibu, alhamdulillahi rabbil alamin. Sirup namo mani, iya. Namo mani engka persoalan yang kita hadapi, yakin dan percaya Allah akan senantiasa memberikan jalan keluar. Allah akan senantiasa memberikan jalan keluar. Biasa ki mengkalinga, aga senna, ceritanna pabbalu, aga senna ro? Pabbalu roti e. Pabbalu roti. Ya kan? Ya, pabbalu roti. Yero bilana ro pabbalu roti ero, ha? Malalengi ro maga senna. Malalengi desa, malalengi jolo nola galungnge, nappa naola seddi salo, nappa menre, nappa mattajeng oto pete-pete. Mattajeng oto pete-pete. Akhirnya nangi iye oto pete-pete turiero nola. Udah nola. Turiero nola. Turiero nola. Turiero nola. Purana nangngero nola ro aga senna, engka nengka sewa wettu, aga senna mabbalu roti, roti werre. Roti werre to? Poji mo roti werre, Bu? Ko engka tona palopona, engka tona cani'na, molli toni passongko cella manre. Alhamdulillahi rabbil. Engka nengka sewa wettu najujungi rotinna. Purana najujung rotinna, lale nasengnge nangnge ri yase'na petaunna galungnge, tappa lesse ajena, tabbolo maneng rotie. Apaka nangnge pabbalu roti macai? Mateni Ustaz, dene gaga. Modala peddi, tabbolo lalosi. Modala cedde, sero-sero cedde, tabbolo si rotie. Apakah dia marah? Tidak marah. Nah, apakah dia marah? De'na marah. De'na macai. Akhirnya nangnge jamaah yang dimuliakan Allah, meloi nangnge lo mabbalu, de'na jaji lo mabbalu, apa magai? Tabboloi rotie okko galung mallojangnge. Galung mallojang lalo si nonri tabbolo, de'na gapa de. Pene dengena, pene dena, aga piala monro, ta dena ni rotie, okko topi galung mallojangnge. Tapi ternyata ada hikmah natorang Puang Allah. Maca bana manna unoi. Napassai untuk berangkat, napassa nagangka ulangi, napulu rotinna ro nagangka ulangi, nagangkana nalallung ero foto pete-pete. Tapi karena dia matennangi pineddinna, magi na matennang pineddinna, de'na paja makanja pattentuanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata dan ternyata jamaah yang dimuliakan Allah, yero nangi oto pete-pete turinolae, ero nangi oto pete-pete turinolae, nakenne kecelakaan, sininna okkoro nangi panumpanna mate maneng, siddi bawang de'na mate. Alena bawang, pabbalu roti bawang. Maca bawang nallallungi. Ya. Ibu, Ibu, makanya aja musussai pinedditta. Patennangi penedditta. Biasaki mi massu bolae majjallo appoe. Manengka manana to melo lo sappa dalle nengka turi bor, bor, bor. Biasa makkoro, Ibu? Jangan. Patennangi penedditta. Wedding jaji engka abala nalawei pada saat itu de nirisseng. Iya. Iyarega biasaki melo jokka minung wae pella tappa buang wae pellae. Ah, to melo jokka nengka tu melo ni lo majelis taklim nawolo lalo si kopi anu pakeangnge. Den jaji, jang aja mucalai. Kenapa? Bisa saja ada musibah nahalangiwi na de nirisseng. Kenapa? Pakanjakiwi pattentuatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa berpikir positif. Aja makkada, "Ai, coba nanangi ni makka terlambat ni, de nanti joko aga ni, de gaga pengelli roti ten." Tapi ternyata Allah sayang kepada kita, namun kita tidak melihatnya. Maka itulah, jangan pernah berhenti untuk berpikir positif. Aja, apik. Amin. Ana inda zanni abdi bi. Ana inda zanni abdi bi. Iya naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Majeppu, ini adalah hadis qudsi. Ana inda zanni abdi bi. Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkai sibawa atanna atau sibawa engkai apa yang dia pattentuangi atanna. Apa dia kira-kirakan. Makanya makkeda tomatoatta, narekko meloki madeceng, akkira-kiraki ri anu madecengnge. Narekko meloki madeceng, akkira-kiraki ri anu madecengnge. Maka insya Allah, bettuanna pikkirikiwi anu madecengnge. Insya Allah magalakka. Insya Allah madisingnga. Insya Allah meki mage tu. Engka teleponna Ibu Aji, engka SMS-na Ketua Muslimat NU na SMS ki. Insya Allah matu to melo majelis taklim. Aga senna? To melo lo aga senna acara majelis taklimna Muslimat NU yang insya Allah yang akan bawakan adalah alena passongko cella'e di Sereang. Iya. Tapi karena pada saat itu saya yakin setan dan malaikat akan berperang. Yero setangnge napaddiri ulutta. Iyaro malaeka'e nalingnge disinge. Tapi akhirnya, weh, mapeddi uluki je, weh, manu je, melo mupi je matinro. Tapi ketika kita makanja pattentuatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, matennangi penedditta. Imakana melo dampengnga, mapeddi isi ajeku, depa na mapasseddi, de na malasa, tapi malasa tongeng magai. Iya. Karena pikirannya. Bu, marepaka mangantara jamaah umrah, ya, biasa engka jamaah, Bu, umuru'na macoa. Macoa umuru'na, tapi liwe' gala'na. Bahkan alena mewewi to maloloe. Magi nakkoro biasa, nasaba yero tomatoae, aga senna, semanga'na liwe'. Matanre semanga'na, tiri makanja, insya Allah magalakka matu, insya Allah madisinga matu. Engka tau malolo umuru'na lettu koro malase alena empai. Magai sebelum dia berangkat umrah tu rena pikkiriki, detto gaje matu ya malasa matu ko lettuka. Detto gaje matu ya masemma matu ko lettuka. Detto akhirnya depa na jokka malasa memang ni magai karena pikirannya sakit. Karena pikirannya masakit. Maka insya Allah, selama kita senantiasa berpikir positif, insya Allah madisingi nawerengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin ni wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang keempat, setelah pertama hidup dengan sesuai kemampuan. Yang kedua, selesaikan masalah. Lepaskan semua masalah sebelum kita tidur. Yang ketiga adalah biasakan untuk berpikir positif. Yang keempat adalah memelihara sifat ikhlas. Ibu? Ikhlas. Apa itu ikhlas, Bu? Apakah yang dinamakan ikhlas? Nalai lakketta tauwe, he, keru lakkemu nalai. Ikhlas. Itu bukan ikhlas, beleng-beleng namanya itu. Akkade Ustaz Dasat beleng-beleng. Iya. Ikhlas adalah semua perbuatan yang kita lakukan makkarna Allah ki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, tau makanja'e ikhlasna, makanja asukkurukunna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, tau makanja ikhlasna, makanjai asabbarakenna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nasaba iye ilalengngi makanja'e. Kenapa? Nasaba iye laleng makanjae, iye laleng madisinge, iye laleng maka yakin dan percaya matennang. Itu nanaseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko makanjai atie, makanja maneng ilengnge. Narekko dena makanja atie, dena. Saya yakin dan percaya, Pak, Bu, Ibu, saya yakin dan percaya seandainya ibu ini tidak ikhlas, padaki narekko lejjaki awara. Padaki narekko lejjaki aga senna todangiki panguttu pella, turi meloki madde, maga senna turi meloki madde, mau sepi naditta, malampe caramana paccaramae, turi mose, maka naji etta, meloni madde, na maka na etta. Akhirnya maderri biasa, depa nassempajang assara te rewa ne. Ya. Biasa. Makanya, tapi karena kita ikhlas, matennangi peneddingnge. Kenapa kita tenang? Karena kita yakin dan percaya bahwa de'gaga deceng, de'gaga deceng napapole tasseddi ata, sangadinna ero pappedecetta engka manemmui nariweki lao ri seseta, ri sesena tau engkae pappedeceng. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." In ahsantum ahsantum, narekko mappidecekki, aleta matua tapidecengi. Iyanna mua narekko mappejaki, aleta matua tapijari. Ibu, biasaki maccule golo kasti. Golo karung, golo karung di? Golo e peli karung. Tania to golo karung. Iyaro golo karungnge ko irempa e ko tembo'e. Lokege ro naturo. Remo toi. Maka pada situ manjadi agurung idi makkada, agi-agi pangkaukeng lao ri padatta rupa tau, maka iro pangkauketta ri umatoi ri seseta. Agi-agi ipoada lao ri padatta rupa tau, maka itu juga akan kembali kepada kita. Madeceng yekko tauwe, insya Allah madeceng tauwe, tauwe ko idi. Ipakalebbi tauwe, maka insya Allah ipakalebbi tauwe ko idi. Insya Allah ketika ini betul-betul kita ini adalah macenning memang toi pinedditta papole deceng, maka insya Allah mappideceng tauwe, tauwe rupun. Narekko meloki napakalebbi tauwe, pakalebbi toi padatta rupa tau. Narekko meloki napakaraja tauwe, pakaraja toi padatta rupa tau. Narekko meloki makessi batena tauwe mappuada ri idi, pakanjaki toi bateta mappuada ri alena. Maka insya Allah seperti ini kita akan merasakan ketenangan. Matennang pineddingnge. Makkedani Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Nigi-nigi tau, nigi-nigi tau mateppa ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia ri esso ri munrinna, taro laloi mappuada ada-ada madecengnge. Narekko de' nulle mappuada ada-ada madecengnge, ammekkoki, au liyasmut, sail. Aga senna, ammekkoki. Ya, ammekkoni. Ko de' mulle rampe-rampe madecengngi tauwe, ammekkoki. Ya. Ko de' mullei, ammekkoki. Narekko de' mulle rampe madeceng itu, ammekkoki. Makkeda pappasenna tomatoatta, lebbiremmoi, lebbiremmoi tassalaki pau madecengi padatta rupa tau. Pakkolingi pemeng. Lebbiremmoi tassalaki pau madecengi padatta rupa tau daripada tassalaki paujai padatta rupa tau. Contona, imana yanu, Sitti Mardaleta bin Marleta. Deto gaga koe? Gaga? Ayo. Imana yanu, Sitti Mardaleta bin Marleta, iko manenna iji tania pato. Padahal de'na manenna Sitti Mardaleta, pammekkoreng taunna. De'na manenna, magi na de'na manenna, nasaba pepei. Manenna, akhirnya tasalai. Tasalai pajai tauwe. Tasalai pojai tauwe, makana natotto maneng matu alena maneng. Tapi nako engka tau, lebbi remmui tasalaki pau decengi tauwe. Irinte makkeda, makkeda we imana yanu. Isa neba. Deto gaga kepada? Degaga. Degaga. Addampengika kong kepada, addampengika. Iya. Imana isa neba, we, bessa pagaje taunna. Iko yewe siduppa, we, de napaja tuli mecawa-cawa cabberu. Padahal sibalikenna, liwa sekke'na, na turi mattamusa ko yewe siruntu. Lebih baik seperti itu. Kenapa? Insya Allah dia akan menjadi doa kepada dia. Tapi naupanna-panna nangi tabbali, tassalaki pau jatoi, maka iro ada-adatta matu rewe riale lao ri idi. Hadirin jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya senantiasa memelihara ikhlas. Senantiasa memelihara ikhlas. Yang terakhir. Oh, tadi talun. Lanjut, Ibu? Lanjut? Lanjut? Yang terakhir. Setelah yang pertama, hidup sesuai kemampuan, bergaya sesuai dengan isi dompet. Yang kedua, lepaskan semua masalah sebelum tidur. Yang ketiga, biasakan berpikir positif. Yang keempat, memelihara sifat ikhlas. Yang kelima, ini yang penting. Ibu, ini yang penting. Ya, yang kelima adalah abaikan omongan orang lain yang nggak penting. Bu, abaikan omongan orang lain yang nggak penting. Ya, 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 ya. Jaka makkadaki, "Puraki siseddi melli jilbab baru." Aja mupone makkada, "Kamu nanya ya? Kamu bertanya-tanya ya?" Wah. Kamu bertanya-tanya ya? Ya. Ya. Apa? Ibu, Ibu, ya. Makkada si be. Be, pule mangke si je nang lalu yolo bola, lesi seddi warnana otona. Makkada, "Kamu bertanya-tanya ya?" Abaikan. Auppanna-panna, Ibu. Ibu, appanna-panna melo manekki mengkalingai bicaranna to saliwengnge, masessaki. Abaikan. Abaikan. Iya. Pesamera nasaba dia sendiri nanti akan termakan dengan omongannya. Pesamai. Iya, ajana. Ko melo manengngi mengkalingai adanna to masiri ati ko idi masessaki. Iya, iya. Iko makkada te, manu gere yanu, engka jere yanu, napodangi makkada, aga senna? Makkada je nanu, nacaritaki je nangi, makkada aga napo nakkada, iro rinaseng sandalatta depa gere puri muaja, nakkada EGP. EGP saja, Ibu. EGP. Aga yaseng EGP? Emang gua pikirin. Iya, EGP. Iya. Abaikan omongan orang yang tidak penting. Apa ko meloki mengkalinga, pile-pile ni ro weddingnge engkalinga. Pile-pile ni, pile-pile. Atau saya yakin ini, Bu, Ibu. Saya yakin ini poleki bolata nangi mammotoro, marrombongan, mappake pute. Nakkada, "Hu, akkasitu pabbaju seragamnge." Tanamkan dalam hati, EGP. Apa EGP, Bu? Emang gua pikirin, masalah lo bukan masalah saya. Ya. Kopi matu seri monrinna Puang Allah Taala, oh, naruntuk manenni. Iya. "Ustaz, hatiku sakit sekali, Ustaz. Manengka naparingkalingaika, Ustaz." Aga memang napau nakkada kasitu nasengnge penghuni surgae. Iya. Naliwa kada, "Bakka nakoreka, Ustaz. Nagore laloka, Ustaz." Nakkada, "Hei, mulewangamme suruga." Bu, Bu, kalau seperti itu, jangan dibalas. Aja mubalasi. Podanni banni ko laleng ati, aja muparingkalingai. Muruntu motu matu. Iya. Iya, iya, iya. Makanya, yeko meloki matennang, Ibu, jangan abaikan omongan orang lain. Insya Allah, madecengngi ipegau, insya Allah. De napassie-sie decenna tasseddi rupa tau. Biarkan dia, nanti dia akan termakan sendiri dengan omongannya. Kaseddi, Bu, algojo. Kokoro algojo dua, sibawa pembantu raja. Bantu raja. Kebetulan ero engka sibawanna koro tuli masiriati. Magi na tuli masiriati? Nasaba ye diperlakukan dengan raja, anu, perlakukan dengan raja, aga senna? Makanja batena, akhirnya ro sibawanna masiriati mitai. Tuli masiriati. Pura ero matu masiriati ni mitai. Ye ko mani ero lo nabici rajae. Nabici rajae. Napodangi rajae makkeda, "E raja, ye wita yanu napodangi makkeda aga senne, manu gare, mabbo gare sumpatta aga silang." Ah? Iya makkoro, makkeda rajae, makkeda rajae, iya, berarti itu siriati itu, iya, napodangi ero sibawanna, Pak. Melo ero mani, melo singkirkan ero posisina sibawanna. Makkedani ero rajae, "Manengka aga ciri-ciri?" Nakkeda, "Itani, itani matu ko tolli ko mabbicara natutu tu timunna." Natutu timunna. Iya, natutu timunna. Akhirnya ero rajae penasaran. Macai dengan penasaran, nolli tongeng ero. Nolli tongeng ero. Senna nolli nanangi ero. Nolli ero, nolli. Lo tongeng mangolo. Lo tongeng mangolo, natutu tongeng timunna ko mabbicara sibawa rajae. Natutu. Wow, tatamba tersinggunna rajae. Pene macaini maddarumpu ni pakkitanna. Macella pakkitanna maddarumpu doccilinna mitani. Ya. Akhirnya apa ya? Jamaah yang dimuliakan Allah, mebbui sura-sura, tapi ye tawe tenang. Degaga susah karena dia bergerak dengan alami. Majjama de to na karena melomi ipoji ko rajana, dia hanya betul-betul mengerjakan dengan tugasnya alami. Akhirnya moki sura ero rajae. Naukirengngi algojona. Napodangi ero algojona, makkeda iye tauwe pancungngi tap otte ulunna, aja mutarima alasang. Oke koro, tertanda raja. Pura ero noki surae, napatare ko ampalo'na. Natare ko ampalo'na. Nappa nalengngi, makkeda napodangi ero niro, aga senna, nalengngi nang ero tau ero, nakkeda lomo boangngi, aga senna, algojoe. Akhirnya ini karena dia orang tidak enjoy, aga senna, enjoy aja gitu loh. Iya. Makkoro, degaga. Nabawa ero nang ero ampalo'na, nabawai. Nabawai ampalo'na. Nappa tuli mappacodi. Mappacodi. Siruntu nangnge sibawanna to masiriatie. Niti ampalo'na. Makkeda ero anena, "Wih, aga itu?" Nakkeda, "Oh, ini amplop dari raja. Susah ko, Bos. Ini amplop dari raja." Padahal de nissengngi apa, sura paggere ni elengngi. Sura paggere. Oh, de. Tapi karena ini kasihan orangnya, de to namawatang. Ya, de nawatang. Akhirnya nangnge pene menceng ya kan senna siriatinna emosi. Melo male ro anue. Yang perlu, ini adalah surat dari raja ini mau dibawa ke algojo. Ini surat ini, surat de nissengngi meleng. Akhirnya apa yang jamaah yang dimuliakan Allah? Nalero, napasero, gangkana terri kasi ero, tapi de nissengngi aga senna ero. Terri, asa, terri. Nalero kasi nale na malai. Purana nale nasittero nang ero. Nasittero aga senna, ampaloe, nappa alena bawa lokko algojoe. Nabukkai algojoe. Nabengi ajunge nakkeda, "Ini dari surat raja, Tuan." Mecawa-cawa ni. Purana mecawa-cawa nabukkai algojoe. Makkeda koro, "Tolong dipancung ini, jangan terima alasan apapun." Purana nang natarima, lesio limanna. Makkeda, "Eh, raja tare tania, nasa tania imir cidi." Nakkeda, "Jangan terima alasan." Akhirnya alena isio, nappa alena le pancung okko algojoe. Ibu, beginilah orang yang selalu masiri ati. Masiri. Makanya orang yang selalu masiri ati supaya madisingngi ko siri ati, sering-sering membaca salawat. Allahumma. ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sampai sini dulu, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. De gaga laleng, de gaga tikunganna, de gaga tasi, de gaga bombanna, de gaga aju, de nakke pasu, de gaga tau, de gaga atassalengenna, nennia atakkalupanna. Narimakkuannanaro, narekko engka adakku tappasala, taddampengika maraja. Iyanna mua narekko engka adakku tongeng, majeppu polewi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Waffaqanallahu jami'an ila ma yuhibbu wa yarda, wa ja'alna minalladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsana, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin.